Du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Aƒenɔwo kple aƒetɔwo leke emiedɔ nyuia míawo hã míefɔ míada akpe ɖe egbe ƒe ŋkekea ata míegava ɖo aƒea me nyawo ƒe ewɔna me aƒeme nyawo esrɔ̃ɖe ƒe nyawo enyawo gbɔ suma kpa leke míawɔe ɖo afi afi aɖe nafa ne mi katã míanɔ aƒeme ɖo la nɔ ame sia ame si ne woyɔ aƒemea teƒe yie fafa nɔna ye ma elabe ne tukaɖa ame nɔewo gɔme masemase le ƒome mea ewɔna kloe ko be ame sia ame be luʋɔ tsina dzodzodzoe ye be gbɔgbɔ nadze agba ya vo le eɖokui me do kpo. Leke míawɔ le mía nɔnɔewo me ame sia ame atsɔ ɖokui na le ƒome me le srɔ̃ɖeƒe be enua ne nyo ye mía menye be ne gbegblẽ la va wòatso ye dzi o. Mia nɔvi Francisca afi Ankara ƒe gbese mie le ma. Pelagie Mekume atrɔ asi le wɔna enuti na mi. Mi kpe mia todzinɔlawo katã be miyɔ ɖeka kple mi ale be mía nɔvi aɖe be nya wògakɔ na mi wònye vevesese ye ɖevi aɖe enya me vam. Leke míawɔ ne ɖevi ma ye míakpe ɖe ɖevia ŋuti be yeƒe esusu me megagblẽ o ne wòava kpɔ enyamɔwo nava kpɔ ŋusẽ ɖe edzi le tsɔ yi ne gbɔnɔ. Nyaselawo, aƒenɔwo kple aƒetɔwo, gaɖomewo ne mi hagbe aɖewo se ma ega hagbewo wovivina wu agbe yi me nɔm mi la. Lɔlɔ̃a nana wònye vivina, vɔ gavena. Ye be veviƒea ne mi medo dzi oa, enana be ame ame eve mate nɔ du o. Vɔa le Mawu tɔa dzia, woƒe lɔlɔ̃ xɔa nuwo katã kpoo. Le lɔlɔ̃ mea, gɔmesese nɔna me. Lɔlɔ̃ mebua fɔ ame o. Lɔlɔ̃a ne le afi aɖea, woxɔna ame ale wòle ɖoa, eɖo la xɔe de ɖokuiwò me hafi mi kpli mianɔ du. Vɔa ne afi ye nèle koa, wòe gbe sia gbe medzana agɔ. Ame koe dzena agɔ ne wòea. Ne wò ŋutɔ hã eva va me be eɖe afɔ aɖea, medza kpɔe be ye ŋutɔe ɖe afɔ o lo. Amea ye na ye be velia, ye srɔ̃a ye na ye ye ɖe afɔ ya. Vɔa wona mi nya be lɔlɔ̃a numɔwo katã menɔna eme o. Mía nɔvi aɖe dzi nya ɖe dzɔ ɖo. Enya yi dzɔ ɖe dzia, nɔvia alo míagblɔ ko be míabe vie. Ŋutsu aɖe kpɔe. Wonɔ azia me. Vɔa eyi wole azia mea, mía via na mínya be yedo dzesi pɛpɛpɛ be ehena akpasesẽ nya vi aɖe. Ne nya ɖe va, ehenɛ kple ye yetɔ. Yetɔ koe nye nyuitɔa, yetɔa ya medzɔ gbeɖegbeɖe o. Yea ye mea, enu nyui aɖeke mele eme o. Vɔa ne yewo gblɔ kɔa, ʋukeke vɔ kɔa, ne enua menyonyo gbeɖegbeɖe kɔa, ya yeva nɔna te egbɔ yiyi. Ŋutsua va be eyi yemekpɔ ɖi oa, yena be ne nyavi aɖe va yewo domea, nyɔnuvia egbe na ye. Ne nyavi aɖe va va kɔa, wogbe na wo nɔnɔewo piapiapia. Ŋutsua va kɔ nyɔnua ta bia. Ebia ta lo. Eɖi wowɔ mariage ɖe ɖoɖoa ŋu civil. Wowɔ tsɔtsixɔ me tɔa. Nyɔnuvie yi va ɖo atsuƒe koa. Kaka nuvi aɖe nadzɔ ye ŋutsua na be ya agblɔ be nyɔnua ye mewɔ leke o mewɔ leke oa, woƒona nyɔnuvia kaka wòtsina anyigba. Kasia enuvi tukui ɖe nadzɔ koa, kaka yebe tome kpo gbam. Kasia nuvi tukui aɖe ko yebe tome gbam kaka yebe aɖu ame eve ho le nume nɛ ɖe tomeƒoƒo kple ameƒoƒoa ta. Woalé ɖa le ta nɛ akɔ ƒo gli enuwo akɔ ƒo azikpui ŋkume nate nɛ kple tɔmɔ. Le esrɔ̃ɖeƒea be vava mekpɔ wɔ ƒe ɖeka o. Gbe ɖeka wogava nyɔ nyɔ eyi wogava ƒo nyɔnua kɔa, ŋutsua dzo yi dɔ me kaka wòagbɔ va. Nyɔnu ya ƒo te agbã ɖe sia ɖe le xɔa me. Tugbedzea ƒo te agbãwo katã ye wòdzo yi dzilawo gbɔ. Kɔ noti vi aɖe ŋlɔ da ɖi. Wòglisee ɖe yebe ʋɔtrua gɔme nɛ. Ebe yewodana yewobe safli ɖe afi aɖe le aƒea me. Yekɔ saflia kɔ da ɖe teƒe ma nɛ. Vɔa nota ya yeglisee ɖe ʋɔtrua gɔme ye wòva kpɔ. Nyɔnua ye ya dzo vɔ. Yeaɖe asi anyia, mekpɔ asi ɖo anyi o. Vɔa yebe no kple tɔwo katã hla ɖe eŋuti. Ye yeva kɔ, yeva yi pharmacie vɛ ƒle test de grossesse ye yevɛ kɔ fɔfɔme yekɔ testa wɔ kɔa, testa koe te fli dzĩ ame eve yi fia be ele positif. Yebe ao testa ble ye. Yegatrɔ wɔe ke. Kɔa ye yeva yi ɖe kɔndzi. Eyi wòyi kɔndzia, ɖɔkitawo wodui kpɔ. Wobe fu le esi. Ze ɖeka ze ɖeka eyi wòdzoa, meve haya xɔ o lo. Eyi dzilawo gbɔ le aƒe me. Vɔa eyi wòyi dzilawo gbɔ le aƒe mea, vodada yi ye dzilawo wɔa ye nye be womeyɔ ŋutsua be neva kpɔ yewo o. Egɔmee nye be le numekuku ya me ku amea dzilawo be edzi bibi wu nua ye na be ale wòƒona yewo be via kutɔkutɔ kaka ho aɖu le nume nɛ nuwo hamehamea ye na be yewomeyɔe o. Ɖoa yewo be via menye ɖe yewodzrae nɛ o. Fifia nyɔnuvia yi wòyi kɔdzi kpɔa, eva kɔ nya gblɔ na dzilawo be nenema ye test de grossesse yi wòwɔ ame evea katã ekɔe fia nɔa. E wòle nyanya me ne nɔa. Enɔa ye gblɔe nɛ be ne yi kɔdzi ne woaɖo kpe dzi nɛ le ekɔdzi be fu ye le esi. Eyi woɖo kpe dzi vɔa, ye wokɔ nya va gblɔ ne papa hã. Fifia ɖe, papa va yɔ woyɔ ɖekadzea eyi fua va va woyɔ ɖekadzea hafi wova te ɖekadzea yɔyɔ. Vɔa yi nyɔnuvia dzo yi aƒemea, mekpɔ wòle tsi ɖeka hafi woyɔe o lo. Vɔa womeyɔ eyi ɖevia gbɔ va aƒeme lɔ agbawo ye be naneke e, adokpo teti hã megblẽe ɖi o. Nu sia nu efɔ wo kekeŋ. Ne dzi woaɖo yɔwo ɖe le mariage agbo le gli ŋuti le xɔa me, eɖewo kekeŋ le xɔa me. Kɔ foto eh, album hã dzo be yemedzi be yeatsi ye, yebe foto ɖeke hã nenɔ gbɔ. Kɔa eh, eyi fu be nya va yewo va tɔ ɖekadzea yɔyɔ be neva kpɔ yewoa, meva o. E, ame yiwo va bia nyɔnua ta, papa va dze agbagba yɔ ame ame eve le eme be ne wova kpɔ yewo ɖe nya ɖe ŋuti ku ɖe wobe via kple yewobe via ŋuti. Wohɔ mevɔ o. Fifia nyɔnuvia va be va nyɔnuvia ye ɖeka pɛ ko wodzi. Nyɔnuvia va be yeayi ɖe fua nɔa be maɖi o. Etɔa be maɖi o. Enya yi ale nya le ɖo ale wòle pɛpɛpɛ ye gblɔm mele ma lo. Ye nyɔnuvia be ba ao ɖe. Ye ye srɔ̃ ye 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 ŋutɔ yeayi gbɔ. Ye wòyi egbɔ. Vɛ kɔ test de grossesse test ame evea kɔ fi kple eh, eya wonɛ le kɔndzia wòkɔ fi. Ebe ye ŋdo fu. Ye ŋdo fu o. Ŋka be fu be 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 dzaba ŋka ye ya ye medo fu o ɖe. Ye medo fu. Ye medo fu o kɔa ye medo fu o. Nyɔnuvia be ne medo fu na ya mekae mekae be fu yi o. Ne meka be fu yi o nyo. Ewoe nye srɔ̃nye. Enu yiwo dzɔ kaka fi ye va dzoa, wò ŋutɔ hã le nyanya me nɔ. Ŋutsuvia gbe. Nyɔnuvia va yi ɖe ŋutsuvia be dzilawo gbɔ. Ye ŋutɔ va kɔ afɔ toe zɔ va yi dzilawo gbɔ. Ye wòva gblɔ nya ne dzilawo. Dzilawoa, ŋutsuvia sẽ ŋu aleke gbegbe be wobe yewoyɔ dzilawoa. A enya yi gblɔm yewo via le eya be ya yewo menya le yewo dza wɔe ɖo. Be nya kae le yewo si yewoagblɔ. Kɔa enya tsi nenema. Nyɔnuvia be dzilawo be a e evi bubu aɖeke alo gbegblẽ aɖeke mele afi aɖeke o. Ne dzi via na yewo. Ne eva dzi via vɔa, ŋutsua la va ado dzesi be yebe vie. Dzilawo kpɔ kɔdzi yiyi be nya ne nyɔnuvia. Nyɔnua hã e, e, tugbedzea e, eyina dɔ me kɔa yebe dɔ me yiyi nya yi gbe ya via le wodzana gbagba hafi dzilawo wokpena ɖe eŋu kaka wokɔ ɖevia keŋ kɔ dzi. Eyi ye wodzi ɖevia vɔa, woyɔ ŋutsua, nyɔnuvia be yebe ŋkɔ ɖoa yewo kpli yewo mekpɔ wɔ divorce haɖeke o. Ya ƒoƒoa kple numɔ ta ye dzo ɖo kple susu be eyi ye dzo vɔa ne yeabia divorce hafi ye wòva zu fukɔa. Ke míagblɔ be ɖevia eya efu yi va ɖo domia ye va wo ame evea lé ga ƒoƒu fia. Fifia Nyɔnuvia eyiwo ŋkɔ yiwo wòana le kɔdzia, esrɔ̃a be ŋkɔ yi wòna kple tɔwo ŋlɔ ɖe dzigbegbalẽ nuwo kekeŋ me ne ɖevia. Fifia ɖe, ŋutsua gbe be ŋkɔ ma wòna ɖevia, wobe agbo bum nɔna agbo bum. Ela va vɛ nɛ be. Ame bu dzi vi nɛa, wòkɔ yebe ŋkɔ va nɛ. Fifia, ɖevia le e, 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 nyɔnuvia gbɔ kaka sukudeɣi va ɖo nɛ. Ɖevia megadzo le dzilawo gbɔ o, ɖoa enya ku ɖe eŋuti vɔ. Divorce hã mebia divorce hã o. Wòle nenema. Fifia, leke yeawɔe ɖo? Ɖevia va xɔ ƒe ɖeka, ƒe eve. Ƒe tɔ̃ wodi agbɔzokpo, ɖevia su kpɔ anyi ʋu keke ɖevia va ɖo ƒe amasieke. Fifi nya gatrɔ fũe ya. Ɖevia gbe sia gbe abia na enɔa be yetɔ ɖe, yebe, yebe papa meva nɔ. Papa ɖe, wobe papa ku, ye ko gbɔgblɔ ne ɖevia tso gayime ye ɖevia tso ŋkumea. Ɖoa Ale tɔa wɔwɔ ma ye ne eva gblɔe nɛa, ɖevia hã ŋutsuvi wònye, ye menya ale ye ne ɖevia va be gbɔgblɔ me yeayi etɔ gbɔ yeayi etɔ gbɔ, ye menya ale ye dza wɔe ɖo. Ye va be etɔa ku, etɔa ku ko gblɔm wole na ye kaka etɔ neuf ans ye le ɖevia si fia, etɔa ku, etɔa ku, etɔa ku, etɔa ku, etɔa ku. Gbe ɖeka ɖe, woʋu agbo da ɖi. Nyɔnua be, Ɖevia yi suku gbɔ, ya yemenya gayime wògbɔ tso sukua, yewo kple ye nɔ yewo dze ɖom. Yo toto nɛ be, eɖo la kplɔ ɖevia. Ale ɖevia tɔa be nya, enya yi wòkɔ gbɔgblɔ ne ɖevia be tɔa ku, tɔa kua, kakakakaka tɔa ku, tɔa ku vɔa tɔa le agbea, enya ma ne ɖevia va tsia, ela va nye tukaɖa nɛ. Ɖevia gbɔ ɖo xɔa me kaka kɔ nya se. Ɖoa ɖevia ye be ŋkɔ sem le wo kple nɔa be enya eyiwo dɔm wola, enyawo nye wo dɔdɔm. Ɖevia ye be ŋkɔ sem le eme. Kɔa ye be tɔa, etɔa, wodzo nu, etɔa wobe ŋkɔ hã yɔm. Gbɔ ye suku nya kaka ye ɖevia kɔ se. Fifia ɖevia gbe sia gbe kɔa, ne efɔa. Mayi papa gbɔ. Mayi papa gbɔ. Mayi papa gbɔ ye ko gblɔm wole. Ne ɖevia yi sukua, mayi papa gbɔ be nya ya, ɖevia nabu, yewoa be nɔ dzidzim ŋu kekekeke hafi akplɔ va. Tugbedzea be, leke yeawɔe ɖo? Eye be yeava kɔ ɖo ŋkume ne tsitsiawo, ne woakpe ɖe ye ŋuti. Ne afi aɖe nagbe fa na ye ne yeanɔa, ye koe. Aƒemenyawo, aƒea mea efafa ga alo axɔ dzo. Tsitsiawo leke mi fɔ ɖo? Miaƒe tsoƒetɔwo ɖe? Eyi tsɔ be dɔ. Aƒemetɔ. Woli la. Mía viwo. Wofɔ. Nyitsɔ be dɔ. Dɔ nyitsɔ la. Ɛɛ tonton Charles. Eta Francisca. Makɔ gbea na woe. Ayo. Ndakpe. Eta Francisca. Ee ale ne o o ɖe nya fia mi ɖo zã ɖe ale. Ee enua magblɔ be erreur la eso erreur woame eveawo kekeŋ sɔ tsã nye surtout nyɔnua wɔ erreur au départ yi nyɔnu keke wo nenɔ wo nenɔ wo nenɔ attention le sɔ le pe parce que ŋutɔ yi sévère comme ça lo introduction wo le me egɔme be ɖe wo be yi le to ku ame ɖewo do dzesi be ebe agbenɔnɔ déjà le miabe toto me. Be ne hiã ŋuti asi da ɖe o, akpa sesẽ be nya. O la biɔ ɖoko si so gaƒoƒoa me be, est ce que mate ŋu a supporter ŋsu ma? Ke gba nya ne o la ɖia, o la nya. Mais ne be ɖe o tɔ nyae kaka o wɔ nua o kpɔ dene. Ŋusua tsa ekpɔ be ke be mi kpɔ ɖi mia nɔ ko tɔwo tie be va ɖe o ɖo. Ye mi wɔ mariage sia nu ye woyia. Donc ne po wa ŋutɔ livrer ɖokui ne popo. Ça ne mi nɔ kle nu nyɔnu quoi. Ne on comprendre situation be yewo ŋutɔ yewo livrer na yewo ɖokui ne danger ɖe o. Maintenant eva yi nyusua be agbenɔ nyusua be agbenɔnɔ wa nɔ nyus nyɔnu ye lã ɖe. Ne be lɔlɔa mi ɖe mia nɔ be mia da kɔ le xɔme ɖe. Míaƒo nu dɔ agble ada de le canapé me ye míako nu ye mo ekɔn be nya yo ɖe. Ne ɔdzi be ada kɔn ɖe va ye ple gã ne ayi ring dzi ada kɔn kɔ mi ko le kɔ mo ko srɔ̃ le ada kɔn xɔ me. Nyusɔ tse agbe nɔnɔ ye wa. Ye míatɔ dzi míatɔ be ɖe ɖevi ke ne míatɔ gbe lo míatɔwo. Ehakui ye ba esuna afɔ gɔme na evi. Evi ke ne yi xa eba ŋu sɔ afɔ gɔme na wa ɖe, wa be agbenɔnɔ ye wa. Yo ŋplɔŋplɔ xɔna gbeɖe o. O te be, te be, e, enua, wa be nya kpo dzɔna. Parce que ka nuvi ti kpa hihi kpa, o sɔ ya nana wo, hihi kpa, o xɔna be ya ɖo dzi, kpa, nenea kaka yo sina ɖo dzi, parce que o mu ɖena fia gbeɖe o. Ne o dzi be eta kɔn ni eya mu nyo wa, jamais. Ɖeviwo xɔ nenea, wa tsa, wa be agbenɔ, e, wa, e, kpakpla ko na wa be via eye wa. Bon, o va ɖe nene be se ekɔ va. Adzre va. Ko nya be dza dzoa. Erreur vigan qui nyo ve gba wa ya lo. Ma pote ŋutsu le xɔme nyo. Ça c'est abandon de foyer. De ewɔ mariage. Ke wɔ mariage yo dzoa. Mais ne se te bio, divorce o te bio. Ça fait abandon de foyer. Nous la dzoa nyo. Ŋgblɔ ɖi kpekpe na etɔ ŋgblɔ ɖi kpekpe nɔ nke gbe pote nu dzo ŋkpɔ ame ko yi sɔ ba mɔwo ko ya biɔ takotɔ ŋgblɔ ɖi kpekpe na ne ba mɔ ee ŋsɔ tsa le te kpɔe kɔm be nene ba mɛ be yi zã yi le te kpɔe ya eva ya efo eva wa efoa va mɛ kɔdza sɔ foa va sɔ nɔ ova ekpɔ ŋsuo ekɔ lialia wòtrɔ ekpɔe be do be do fu na ye etsa kpɔ be efu dodo ali si gba eke ɖe do na bu na me ye ye doe na o ye ye ɖevia tsi kɔ dzi nɔ ye papa nyɔnua tsã be parawo woa be grasse erreur. So gake me nua le dzɔa, ɖeka yo la ke site ɖo yia dzi ale be ma ke s'aggrave kaka niveau wɔn. Tso gaka me nya dzɔdzɔ mu. So gake me ɖevia woame eve wole du. Eh, no, ne kokokoa, ne ŋutsua ƒo nyɔnua, eh, kodzoɖiɖiwo nana anyi. Enana anyi, ok. Kodzoɖiɖiwo nana anyi vɔa. Ok. Ŋutsua, Eƒui kaka nenema nyɔnua dzo yina yina aƒe me. Ok, fɛ o recueil nyɔnuvia. Kaka ŋutsua be dzilawo hã dena nu nya me. Bien. Ke yi axomea, ok, ne li nenea, donc parents míagblɔ be ils ont raison de recueillir leurs, leur enfant. Ɖo ŋɖe srɔ̃ be woawui na yewoava yi ɖi o. Wola recueillir ɖevia. Ne li nenea, yewo gblɔ ke egbe be ma se oa. Ɖo etrɔ zu ŋsu kɔlialia ɖi tɔ tɔ ɖe egbe. Il est comme ça. Ok. Ɖevia ke fua va, yewo va yi kaka wova dzi ɖevia sali de marche yi ɖoa. Ke wodzi ɖevia. Womate sɔ egbe ɖo kɔ na va nɔ dɔ na ɖevia be etɔa ku o. Peut-être wote be yi mo dzi. Vodada ɖeka hã ma. Erreur ɖeka o. Parce que be ɖevia ku ɖe gbegbe ne ɖevia ke ɖevia etɔa tia le mia gbɔ efɔ ya Yesu be nya. Be afɔ yi dome. Mais mo le normal adze la ɖo la mo mu nyɔ mu sɔgbɔ. Enye mi va le gblɔ wa. Mi tɔ ɖevia be etɔ yi mo dzi ne va le si va le si va sia. Ne la va ɖo to la va ɖo nyawo ŋutɔ to me la va ɖo me la va la va sɔ comprendre. Et puis mi mu yi setɔ gbɔ afi ko le actuellement Tata Francisca soit wole affaire sociale soit wole justice. Woma gba te sɔ ɖevia sɔ yi ŋusuvia gbɔ directement. Ne ye ɖevia enya ɖevia ku nyɔnuvia to le xɔme aɖe. Ɖevia la nɔ marqué ɖoa. Elle est traumatisée ɖoa parce que ɖevia ŋutɔ le senti vɔ. Elle est traumatisée pour toujours et l'enfant est détruit. Donc justice ye la intervenir. Akpɔ ale ne ye woate ŋu traiter ɖo. Keŋ gbɔxwe nye ya te ŋu akpɔ solution. Esetɔ gbogbo la yi. Woma gbɔ te gblɔ nye la xɔme ke o. Woayi ɖe esetɔ gbɔ. Eye wa nya to. Woayɔ ŋutsua le se gbɔ. Carrément. Ɛɛ tɔgbi Dzɔkpe Alexandre egbe ale gbɔ. Eyo míada akpe ne míatɔ Charles. Ee, nya nu yi medzi be magblɔ le nya keke ma ne melé to ɖe danye me nya nuɖeɖea ŋuti ku ɖo kuxia ŋutia kaka va na via be dzidzi be sukulu yi be to la va ge ɖe eme be etɔ egbɔgblɔ nɛ be tɔa ku vɔ gbava le sesẽ be yitɔ le agbe tɔ be va sia be yeakpɔ yitɔa danye esrɔ̃ɖeƒe ya ŋutɔa akpa via kekeŋ dzadzra dzadzra le agbe me nɔ. Nka yɔ ma lɔ be dzadzra dada. Dada. Orgueil. Voilà. E ele wo ame evea sugbɔ. Nyɔnua tsã ŋutsua tsã. Wɔe be dada ya wɔe be. Nka nye dada ye. Ame ɖokui kpɔkpɔ. Le mɔ ka nu. Ɛ ame ɖokui ŋu dzedze. Ne woƒom kafla, woƒom woho aɖu le ŋume nam. Ɛɛ ye edzi ho na nye hã ye medzo yi dzinyelawo gbɔ dada ya. Nyemedi be magblɔe le tso akpa ma zi ɖeka o. Tso gɔmedzedzea, nu yi ne le gɔme nɛ kaka ya ƒe wòva nye agbaƒote la, ye menya ye metsɔ gbɔnɔ. Ya. Le mɔ ya nu be hafi ne woava nɔ ƒom eye aɖu la va nɔ hoho le nume nɛ, dzadzra le eme, ŋutsua tsã dadada gbɔgbɔ le eme. Wole woa ɖokui kpɔm ale gbegbe be kaka nuƒoƒoƒo ɖo ɖa woa nɔnɔ gbɔ tsã mele dze tome ne woame evea o. Ke ame kee vɛ kpɔ ŋusẽ ɖe nɔvia dzi gblɔ be míatsɔ ŋutsua le fiya be aɖo ŋusẽ wu nyɔnua eye va nye ƒotɔ kaka aɖu va le hehlẽ le nume nɛ. Vɔ ne wòanye be ame ɖokui kpɔkpɔ sugbɔ manɔ eme oa, nyemexɔe se be woava ɖo afiya kaka evi la va va eye via la va nɔ tsi tsitre gba be yeakpɔ yitɔ yeakpɔ yitɔ wòatrɔ zu agbabu ne woa danye. Ne ɖeke dodome ma me me megblẽ nu le woa ŋuti tso gɔmedzedzea oa, tɔtɔ Charles gblɔ nya ɖe be nyɔnua hafi woava woava nyi ɖetɔ le segbo kaka va yi tsɔtsixɔ ma ekpɔ ŋutsua ma gbe. Cela ne lui a pas suffi be ne mawɔ nyametsotsoa. Mewɔe o. Nukantae mewɔe o? Nukae wòkpɔ? Ne lɔlɔ̃ lia ɖe. Daniel, ne melɔlɔ̃, enya nu ke woyɔna nu ma, megblɔ nya ɖe koko. Ne lɔlɔ̃ nɔ te ɖe viɖe nu dzia, eye me metsonua medɔ ame dzi o. Intérêt. Ta menyo oa, mía nɔvi dodo ɖeke me viɖenu le le ŋutsua gbɔ be kpɔkpɔ. Ye ŋuti wòku ɖo si agutɔ ene. Ye ŋuti wòku ɖo si agutɔ ene. Wɔe be megbatsi le lé ŋku ɖo ye ŋutɔ be tsɔme le srɔ̃ɖeɖe ma gbenɔnɔa melé ŋku ɖo ye tsɔme ŋuti o ɖe ŋutsu ya ŋu o. Ye na be egbe ya wa wòva le helehele ya te. Eɖeke wòkpɔe do dzesi. Eye na megblɔ be dada megbɔgbɔa egbã ŋku ne egbã ŋku ne woa kekeŋ. Wodzo me sia me dzo le eɖokui kpɔm. Vɔ dɔdasi ɖewo ke le eƒe travail endogène womewɔe tso gɔmedzedzea oa, ye na be egbea wova le fu ma kpem. Ta esrɔ̃ɖeƒe ke kpo nɔ te ɖe dada, ameɖokui kpɔkpɔ alo viɖe ŋutia meva me me medɔ ame dzi o. Nu yi nya mekpɔ keŋ gbɔe ma. Papa John Doe. Eto ti plus kakpe mɛ eke abe popoa eke nyi wa o. Awo ɖi. Me ɖe kpom do dɔ la ƒo nɔvia li nu ɖi ya sɔgbɔ ɖi. Jam tefi ɖo wa dzi. Non, mi be mía nɔ anyi míawɔ ɖeka, míase nu gɔme ne míanɔ míatu míabe sɔme ɖoa, eke li nye ame popoa yɔ. Ne wokpɔ vinye be nu dzɔ dzi nɔ mi be mianɔ dua, ame popoa míaɖe to le eme. Kudo le enya kpata mea, vodada alo erreur sugbɔ nɔ eme gbogbo ɖe. Déjà ye tɔtɔ sea le sugbɔ. Hafi nàva yi ɖe vodada be akpa dzia, ekafla ne mi nye edzilawo ye mi xɔ tabia gbã. Kaka fiahawo hã de miabe srɔ̃ɖeɖe agbalẽ me ye mi wɔ tsɔtsixɔ me be mariage a. Miabe ɖevia ganye mia tɔ ye wòalé ɖe mia ŋu ye no vɛ ƒuia ne ɖevia ƒo te agbã va miawo hã miaxɔe da ɖe aƒe me. Presika enyawoa no ne mi wɔ mariage tso amewo gba dzi si mi wo sa ɖevia na wò ɖe awo ɖe. Kudo nu ko gblɔ la égalité la suhu ya. Katã mele meilleur pire. Non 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 non. Non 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 gbaso dza ekote. Au secours Hein? Mile mile ame kawo le nene o. Ame le nene. Au secours me lo. Hein? Eno dze ka ɖu le xɔ na mea. Ya secours dza ɖo me. Fifia ɖe ezaƒe wa de agbalẽ me ya gblɔ le la ɖe mafia ɖe o tso zaƒe va wɔ agbalẽ asan yi do. Ye ta agbalẽ me tɔwo hã wo kpɔna gbɔ be miabia ɖevia ta alo nyɔnua ta le dzilawo gbɔ, miakɔ attestation va woakpɔ hafi asi nye mariage na. Efifia wohã wokpɔ ma vɔ, woxɔ attestation kpɔ ma vɔ. Efia be wowɔ nuwo kekeŋ ɖe ɖoɖo ŋu. Mi ɖe asi. Ɖe kua ɖe. Wake miaba ke mia si tea. Awo. Fifia ɖe le le gblɔ be ne kua ɖe wola da ame ɖoɖo me. Ne be mi wɔ se gbɔ vɔa, c'est-à-dire wotsɔ attestation vɛ nem. Ŋtsia me kpɔe nya be abe gba vinye azu tɔwo. Mi ɖe mia nɔnɔewo. Ne nu ɖe dzɔ ɖe dzia mia dɔ ame ɖoɖo mea. Enye nyi vitɔ lo. Miatsi dɔ ame ɖoɖo ya be. Bia ɖevi mia be ŋka tɔgbi. Enu ke le le gblɔ fia be. Eku be nya tɔtɔgbi alo. Menya ku menya matsi nye ku kpo mi mi gbanɔ ku kpo yɔ mo. Nu baɖa ya nu sadi nu ɖe kpekpe éventualité ɖe kpekpe la te va. Wola te wola wola te gblɔe wola gblɔe na mi be ah ne nɔ tome na mi ye megɔme nye be wogblɔm nɔ be. Va prendre en charge alo ɖaba gava kpɔ megale responsable ɖe ɖevia dzi o eye wògbe ɖe srɔ̃ koa pour le meilleur pour le pire. Tata Francisca ŋgbalẽ ŋgbalẽ Tata Francisca ŋɖe ŋutie parrain wo le ɖo ye. Voilà. Ŋɖe ŋuti parrain ku marraine wo le ɖo pour intervenir de temps en temps. C'est ça. Ah, on a conseil. Anɔ cadré wo. Oui oui. Donc evigon de mi en terme avec pour le mais mi l'a interprété très mal, très mal. Très mal. Mi l'a interprété très mal. Ça mi c'est gomme. Pour le meilleur, pour le pire. Le pire, c'est pas pour se battre à la maison. Non, non, pas du tout. Non. Et dans la sienne, Ngbalo sɔ. Meilleur, meilleur, Et ça donc on la sienne pire, pire, Mais moi, quand t'as la comme yo. Le sese de so aba dzi tɔ. Ale ale Ne gba le le kpekpe tsã. Egɔme sese ale mi va le se egɔme akpasa gatɔ ɖe. Yɔ ne eɖe kpekpe be ne o ɖe srɔ̃ légalement ku nu kpata ɖevia enyi tɔ pɛpɛ vɔa parent tɔ tsã vitukui ɖe le me kpoe parce que home ɖe me be to so ke ŋgbɛ va o ya gbɔ. Donc parent ŋgba ɖo mɛ mi 100% ɖo woabo via dzi o vɔa woabo nya enɔna veve ɖe. Womate be ɖevie ɖe ple ɖe ŋɖo ple wo se do wo ɖe. Awo ɖe. Nya me ƒuƒutɔa ye mlɔ ne akroa ŋutɔ. Eya mu nyɔ tsã be woanɔ wɔ be nyusu ɖo force kpɔa nyɔnu dzi o la ɖe ɖoa. Awo ɖe enua nu kɔ ne faiblesse a ewa kɔa. Hein? Ensuite evodada ko ŋkpɔ nyi be nyɔnua do dzesi be ame akpa sese be nya be hena. Mais ŋkɔ la sɔ sa do nua me o. Ne wo ŋutɔ Fifia, sia. Kafla, womate ŋu lɔ̃ akpasesẽ nya hã. Awo. Tati Francisca ŋkɔ na incompatibilité. Ye ŋu. Womate ɖe amewo. D'humeur. Eh? Incompatibilité D'humeur, d'humeur. voilà. Incompatibilité d'humeur. Womate ɖe ne o ɖe tsã ma marché gbe ɖo. Nyɔnuvia ŋutɔ constate nua kake ŋutɔ gblɔe do dzesi. Wata nyɔ ale mía nɔvi Sandro le gblɔ be ele kpɔ ŋɖe le fu ɖe intérêt ɖe ŋuti be ku ɖo ye be yi. Kafla tafla tse Eh? medzi be mage ɖe akpa ma dzi. Eyi gblɔm mi le be eɖo la kpɔ ewu be nɔnɔme vi aɖe le amea mea. Eh, ye yɔ mi le be Incompatibilité d'humeur, incompatibilité a. d'humeur. Mhm. Kafla tafla tse ne tɔ be ŋutsua hena akpasesẽ nya vɔa nyɔnua kpɔ be nanea le eme yi ke be ne yeɖia eŋu yi ne le eme ye kpɔkpɔ ma ne sɔgbɔ wua ela te xɔ ŋusẽ le ema si ye wòva ge ɖe nenem ƒe srɔ̃ɖeɖe ame aɖe. Oui, tati Francisca. Ne nu ko gblɔa ne tɔ gblɔe dzesi. Eme be maɖe srɔ̃ kafla ame aɖeke meyi srɔ̃ɖeƒea ko Be wòkpɔ kpɔ amea wòle idéal, idle man and woman. Ah oui, ablo. Idéal a. Oh. Idle. Idle, Ne anglais ma. ne trɔ ɖe sia ɖe ne kpea what? Ame aɖe ŋutɔ be what a wow. Egɔme nye be amea edo eme. Tati Wò nane vi tukui Eh, la ɖe tati akpɔ ge le enu amea enyi me. be ɖe. Ne kpɔ ya ne lé ɖe ya amea ɖe. Ne wokpɔ nu nyuie ke le emea ne sugbɔ wu baɖa o la te yi fa. So eya efio be ale ke be ta amea ɖo alo ke ko ale wòtɛ na mi ɖoa abe popo alo anyra wɔ le amea me sugbɔ wo nu. Nyɔnuvia no kpɔe akpɔ be ewoe kpɔm be fafa ba me be ele nyi. me sugbɔ wu nu. Ah, ça va, Ne c'est- tɔ be ema sugbɔ vɔa eɖe gali yi ke ne nyɔnua ya kpɔ be omɔe ne ma lia megakpɔtɔ gblɔm ela te ŋu calmer C'est fini, alors. situation. Ke be va ke ɖo ke va ke ɖe gatɔ tia ɖe. Basi dzo le gblɔ. Nuka mutɔ te ba calmer o. Nke o meti zã Tati enu ma Francisca, meti ŋdo zã. le ya de sa soto su eya mi gbable mia radio dzi tsã mi le ŋdo le ya ezina zi ɖeka mu hiã be Miayi gbedome ayi dzabe la kaka trɔ ke vɔ. gbɔ akpɔ. Eko le ta wa tsɛ nyɔ pɛpɛ ça peut arriver vɔ eya ya le tata le ɖoa nyɔnuvi aku suvi ma te yi gbe ɖo. Efio be ŋɖe vi ɖeɖe be le kpɔ le furu ye na be sɔ ta do eme ɖo. Kura ya be la va nɔ ɖo de na ye. Ɛhɛn, Va dze. espérant be ela va nɔ ɖe ɖe voa ɖe kpo be le dzra ɖo dzi kaka Kaka va va ɖo yi nene. trɔ fiẽ sia. Hein? Bon, parents nya vodada ke so wa gbɔ edzi be nyɔnuvia ŋutɔ ya wɔ vodada parce que mi ɖe srɔ̃ légalement le fiɔxɔ gbɔ. Womeɖo la ƒo te agba kpatakpata dzo. Ewa nu ke tɔtɔ sia abandon de foyer wa no justice a se la ƒoe. C'est le cas. Au moins ela gblẽ ŋɖewo ɖe ku ela wɔ nua voa. Jusqu'ici, c'est vraiment, c'est un irresponsable après tout. Il y a les gbefua tsã be mu ye do. Donc, ewa enu ke patapa lo anyra wo ke mi le gblɔ be ele gbegba ɖe fia wa quoi. Hein, enu ko la gblɔ ese be mɔ dziƒo la sɔ nya sɔ to puisque wo ɖe srɔ̃ légalement ya ke gbe be ma kpɔ ɖevia dzi o kpɔ la ese tɔ gbɔ justice be nya be la nyi fifi. No justice kpa justice la yɔ nyusua. No nyusua la glẽ seɔ ne kaka kpɔa be ela kpɔ ɖevia dzi. Ma gblɔ terminé, agblɔ be ame le agbe ame ku ya etsã mu nyo. Atsi ɖaɖa ɖo wa mu nyo be woanɔ ɖa o. Kudo ɖevia, atsi ɖaɖa be susuwo sɔ le do lãme ne wa kpa ela kpɔ be, etɔa le agbe kpa mia to ɖe be tɔa le. Soit agblɔ be yi mɔdzi ya kan ɖo me. Vɔ ame le agbe kpa mia be amea ku be non, non, non. Eya etsã mu nyo. Mu nyo, mu nyo. Be va nu. Etɔa, mi va dze ɖaɖawo katã. Mu nyo, mu nyo, mu nyo. Kafla, no gblɔ ne be yi mɔdzi ya ma dze ɖaɖa. Eya Ya kan dze ɖo me. ɖaɖa ye. O, ame le agbe vɔ ame kua. Fifi ke wodzo le ble ɖevia be ku ka fifi. Moi, je vais aller ko ya wɔ ɖo. Ayo nyu, nyu, nyu. Eye yi nɔ tsã dzratɔ nyi se pa. Kafla, tafla tse, mabia se be ɖi, edzila la te dzi vi kaka via na dem yi ke be ne etsi va ɖo ɖoƒe aɖe eɖe srɔ̃ le eɖokui si ye tɔ alo nɔa kpɔm gbegblẽ aɖe wòwɔwɔm ye be vinye ao. Kak enu ma la te evi la gbe edzi la be gbe kaka va se ɖe e e e dernier degré. Egɔme be megbe ko megbe edzi vɔ mekɔ ɖokui nya. Mazɔa. Ɛɛ tɔgbi dzɔkpe. Wodona lo ɖe le mía gbɔ be ɖe evi dzi sia exlɔ̃e. Dzila ɖewo dzina vi. Wosina ɖeviwo. Wosina ɖeviwo me me. Ɖe nu ka ta? Gaɖomo ɖevia nyo na woa nyo na woa sugbɔ. Gaɖomo ɖeviwo woawoe kpɔna dzilawo dzi. Wo ma lɔ sẽŋu le ga nu ne kuxi ɖe le aƒea me ye kpɔna gbɔ ta. Eva ɖo na ɣeyiɣi ɖewo woa ŋgba va kpɔna ɖevia me gbegblẽ wɔwɔwo. Ema nɔa tsitsi ɖe amea me kakakaka ne va xɔ aƒe ɖe me kekeŋa. Ne nya ɖe kpekpe ke gba nyi nya la dzra nu ɖo le ya ŋutɔ ŋuti tsã ne gblɔe medza se ne o. Eya tɔ ke be gblɔa, ela zi, ela, ela fɔ si be ne se ya tɔ boŋ. Ena vidzi sia hlɔ̃e. Agbenɔnɔ ma menyo o. Menyo tsã be woagblɔ be dzila dzi vi metsi su te gbẽ alo xɔ nu gbegblẽ ɖe ke wòkpɔ do dzesi ne via tsi xɔ le si ɖevia se alo gblɔ ne ɖevia ɖevia se oa. Gbã wò vi ke ŋutɔ tsã tɔ wò dzilawo le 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 nu ɖe wɔm wokpɔ menyo gblɔ nɔ le gbe be wone womekpɔ mɔ la gbe ya ne dzo dzo le xɔxlɔ̃ le me ne woa le fiƒode xɔ me. Ah oui, nu ke ne le gɔme ne c'est-à-dire conséquence directe ke ne le nu ma ŋutia ye ma le le xɔ fiƒode. Agbe agbe egbewo me tsɔ me ŋutɔ tsã ɖo kuxe gbogbo ɖe. Etɔ wò ku nɔ wò ke kpɔ le le ɖekea wo ya gblɔ nɔ me se me oa me katɔ se gbe le gbɔnɔ. Ne ve Me ya te se srɔ̃wo tɔ. Me srɔ̃ enya me ka. Kaka la va se. Me ka alo yewo me tɔ alo dadawo me katɔ se gbe le le dzilawo ame yiwo me nya fi yiwo to kaka wo ava tɔ ŋkɔ nya me le fia nya ge me to kaka va le fifia tɔ nye ku nɔ nyewoe nye. Nya nye me nye. Me va tɔ tsitsiwo yɔ le yɔe be yɔvi yɔvi kaka me va le fia gba. Vɔ woawo nye avɔ kewo sɔ kpã ɖevi mea nɔnye la tsi gblẽ nya yi me tsi gblɔ gbo. Bia eme ma la va nɔ ya gblɔ ne kpa ma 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 ɖe kɔ be be me me gbɔ va me nane kotoku wo lo alo me nane kotoku alafa ɖeka ɖe ma ŋutia me ƒo me ble ɖokuinye. Tonton Charles. Tata Francisca. Yɔ. Awa Emile gblɔ ŋgblẽ sama be ɖe ne wodzi via wòle ate kpakpla la dzɔe so gɔmedzedze. Oh, eh, Tonton Charles, kafla. Eh. Nya enya ɖe ŋutɔ mi gblɔna be ne dzi dzila ɖeke medzi vi ko mekple kpɔ o ɖe. Tata Francisca c'est faux. Ame sia ame kpla na via. Awo ehe vi ehe vi to vo ne be kple. Ehe via. Eve le amewo be aƒe me. Eh? Mais non, oh, mi tra xɔ me mi kpɔna nu ke dzɔ ne. Mi to xɔ ha yawo me. Ale va nɔ eme ma ne kpa. Tata Francisca pa ŋutɔ wote ƒona ƒona be viwo ma be ɖe míabe ga pɛsɛ ne woƒo nu ƒoa wola tɔ be ame ɖe ƒona ƒona ame gaxo nene. Mais egbea ɖe esi wo gba te le gbe na eviwo ƒona ƒona ame gaxo nene wa evi to le yi ne yia ɖe. Kafla amewo gblɔ ne vɔa Mais ne ne yo. ɖeviwo ŋutɔwoe Tata Francisca. ŋutɔwoe va wo ɖokuiwo kpla me gba Bien, ŋgbana Tata Francisca. Ɖeviwo be mɔdodo dzi wo wo préféré mɔdodo dzi be kpakpla Non, non, kɔ wu aƒemetɔe. non, mina gba mi mi mina nɔ exemple ɖe fi dze trop long. Ŋutsu me fi kpo milia, yo be vi ne kpa ɖa kotɔ tsitsa wɔ le. Wa vi nɔ ŋutɔ ŋu to tsɔ me va zu tsitsa wɔ abe ye ŋutɔ be viwo ya. Kpakpla ke be na via le fun ga me o. Ke trɔ ɖevia be ye ŋutɔ dzi. Ɖevia evi nɔ le sukulu. Kpakpla ke be ne o. Ekplea. Ene ɖu be ɖu ɖe ƒoe. Ekpɔ ɖevia dzie. Ele be ne me kpakpla ke be ne gaƒoƒoa me le nuƒoƒoƒo me o. Hein? E papa ɖo tsã le nene. Ke dze mama yo me lɔgɔ yɔgɔ lɔgɔ yɔgɔ. Mais nous pour apprenez aux enfants à bien parler. Même les gbe ça. Dzila ŋutɔ nya li woƒona ƒoa. Ah, akpe no kakaka. Nya mate ŋu gblɔ mate ŋu Yɔ, gblɔ le nyakpa dzi akpe be no tɔ. mate ŋu gblɔ be Yɔ. enu yi le ame mea yi ko Ŋkpo la na o ma te na wo. Bubu ma te nɔ mɔ na Ana ene. gbere gbere. Enu Ame mi yi gblɔ. ta me gbɔgblɔm be ɖe amewo wole kpla wo viwo ame sia ame via kpla. Ɖo woava le Vɔa ɖe ali yi ŋutɔ lea Akpe. wòxɔ se be nyoa ye wòkɔ via kpla nɛ. Akpe no tɔ. Ye ɖevia hã va tsi ɖe edzi nɛ. La Merci, plus belle toi, fille c'est ne vrai. peut que donner Tout à fait vrai. ce qu'elle a. Eh, alo Hein. Ouais, ouais. me nenema be nya ɖe ma. Eh. Donc Pɛpɛpɛ. mi mate gblɔ be woma ɖeviawo kplam o. Wo kplam ɖe nu yi le emea ye ɖem wòle ne ɖevia. Eye wa. Ye ɖevia ye ɖevia tsitsim ɖe edzi nɛ. Ebe conséquence oui. Woƒe parents aɖewo ko wo si ale Isandro gblɔ wovɔ̃na wo viwo ya. Eye wɛ donc ne nyuietɔ gba le lãme nɔ tsã une fois que wòtɔ ɖevia vɔvɔ kpɔ mate na mate ŋu sɔe na ɖevia gbe ɖe. Fifia ɖe enya enya ɖe me medzi be ma mabia mi hafi ne míaʋu ka ne míabe todzinɔlawo aɖe. Medzi be mabia mi se be ne nyɔnu ƒotea gbã dzo yi ɖe dzilawo gbɔ ŋkeke nenie wòɖo la wɔ hafi dzilawo na mia asi ŋutsua be neva kpɔ yewo. Dzilawoe la tsi te la yi ŋutsua gbɔ alo wola yɔe be neva ya. Wola yɔ ŋutsua be neva ya alo dzilawo ŋutɔ la dzo le aƒe me ava yi ŋutsua gbɔ abe nenema míabe vi ava ema alo ne nyɔnua kɔ tazi bagage dza va dze zi ɖeka koa miatrɔ trɔe afɔŋu afɔŋua leke dodome fi ma le. Bon taxi bagage nyuietɔe dzi be ne wosi ale wògblɔ esɔ wu enu be ne taxi bagage ava kpɔ dzila nyuietɔwo nyi wola trɔe ɖo ɖa zi ɖeka. Surtout ne va ve be amea woɖe srɔ̃ légalement ku nu ke ʋua va kpɔa mi ma lɔ̃ ŋutɔ wola décharger agbɔn. Ela wo debi tu la yi wole ƒote agba ɖe mi te xɔ miabe via ɖe axɔme faa vɔ agba ne nɔ funu ne esrɔ̃a gbɔa. Esrɔ̃ va xɔme. Mɔwo kple taxi bagage keke va. Ela ta agba la trɔ yi la ɖevia te trɔ gbɔ va faa. Game ne gbɔ va mia da ŋe ɖo ɖa nyusua. Ɖevia ŋutɔ gage adza gbɔ va ŋui o nya. Ne mi le trɔ agba nke o ɖevia ya ma trɔ. Ɛ pa ke wo le ƒo ame aɖe. Nyusua dzo le ƒo ee srɔ̃a si gbe gbɔ fiafi nene aɖe. Mi ma dati be ne ko ɖe. Nyanu ke kpɔ yi be agba la trɔ yi. Vɔ bia be via la va nɔ mia gbɔ. Mi la da ŋe ɖo ɖa nyusua ye mu miawoe la yo. Nya le ŋkpɔe ɖo yi be mi la da ŋe ɖo ɖa nyusua be ne ba va kpɔ mi. Esrɔ̃a le mia gbɔ fie ne ba va. Kpɔ nyusua la va. Nyuietɔ ye be ne nyusua xɔ kpakpla nyuie ɖea ela zɔn ɖo. Gɛdumea ye ma. Eye wɔn ela zɔn ɖo parent dzi. Mia ƒometɔwoa leke miwɔ nɛ ɖo? Awo ɖe ne le gblɔ be gɛdumea. Enya ŋutɔ ko wògblɔ vɔ ya. Afrika. Afrika. Ne mi yi miaba akpa dzi hã. Le kpɔa ɖe. Ɖoɖoa ɖeka koe. Ɖeka koe. Ɖeka koe be la yi. Ne evi vidzila nyuitɔ le ɖokui si ɛ ye le le aƒeme kpo viwo da go kó agba riri va kɔ ɖea. Dzila ɖewoa wosena tame wogblɔna be agba ma ne gba ɖo aƒeme ne yo. Agba ma ne gba ɖo aƒeme ne yo. Agba ma ne trɔ yi fi ke wòtso va. Tsaƒe ne nya ɖe lia yewoa va gblɔ. Wotsi nɔna te agba ɖe agbo dzi be agbe ke tso agba vea ne ge ɖe aƒea me ne wa eya ke wòtsɔ vɛ ye yewo ya se vɔ agba ya yewo medza kpɔe o. Fifia ne tsɔ ya vɛ vɔa eya mi se vɔ. Se ne yi be hlɔ̃ hlɔ̃ nu le ya me se amewuwu sa míagblɔ be vie en danger va le dzedze le mea woadɔ ame ɖo ɖa. Abe ale yi tɔtɔ James gblɔe nene. Wodɔna ame ɖo ɖa. Vɔ womedɔna ame ɖo ɖa ŋutsuɔ. Ne ŋutsua metɔ le agbea, woadɔe ɖo ɖa ŋutsua metɔ gbɔ. Ne ŋutsua metɔ mele agbea, ame tsitsi ɖe ke gbe le alo ame yiwo kpɔ. Womayɔ ŋutsua ŋutɔ. Awo awo. Womedɔna ame ɖo ɖa ŋutsua ŋutɔ. Ame tsitsi ɖe ke ne le ŋutsua me ƒome mea alo nɔ anyi gbemagbe wobiɔ nyɔnua ta. Yi gbɔ aŋedɔ yina be va kpɔ nu ya ne ɖa lo, nu ɖe ge ɖe ŋku dzi ne va na va na va ɖe ne lo. Le kpɛ la, nene nene procédure alo processus a zɔn na ye ma. Tonton Charles gbɔ ya ɖi. Tata Francis ya. Menya be fɔntɔ ameɖaho be. Waaw, nye mu nyi ameɖaho be epla nu. Epla agbana kan eplatɔ wa ɖe leke wòle ɖo. O si fia. Alo ma do kplɔ agbe nɔ keŋ gbɔxwe. Meɖe kuku na te kɔntsi le akpa ma dzi ɖe. Leke wɔwɔ nɛ ɖo. O sia. Enua ya le fia ke problème ale le yi ɖoa ɖe. O mariage le se tɔ gbɔ. Nene. Ese ɖe le violence faite à la femme. Ke biɔ violence a nyɔvia ma te pota ke pota agban ya effectivement elle a trop pota agban yora agban ma ɖo axɔe me yɔ elle a retourné ça c'est automatique. Na ame yiwo kpɔna akpasesẽnuwɔwɔ ɖe nyɔnu ŋutia be nyagbɔa violence be nyagbɔa fi ma wola yi ma. Funɔ la yi wa. Tɔwa eplaque wòle. Mais ne même yi Bible akpa dzia akpɔ be ke Moïse gbe srɔ̃ be nyɔnua ƒote agba xɔme Jethro tɔ tea ebe wo ne gba trɔ wo ne bla sɔ ne ze wo gba trɔ kplɔ nyɔnua ze ɖeka ze trɔ kui. Fifia ɖe etɔtɔ Charles kple tsitsiawo medzi be mabia se be ɖe míagblɔ be aƒelikawo hã nana anyi ne dzre dzɔdzɔ mɔ se nɛ. Menya be se aɖe li wogblɔ be non assistance ne ame aɖe yi ne le afɔku mea. Ekafla ne aƒe aɖi le aƒe ɖe me ye mi si be aƒe aɖia ne mi nya aƒelikawoa. Anya aƒea na aƒea. Mi ɖo la nya aƒea. Nyuietɔ. Efifia ne enu ma ɖe womate lé aƒelikawo hã le nya ma me be woame ƒom kaka hoa ɖum le nume na ama ye mi mete ŋu xɔ na nenem ƒe ameawoa ɖe mate ŋu nye kuxi ya. Ɖoa mi nya be ga ɖewo me woa esea ɖewo lia wome xɔna asixɔxɔ nɛ tututu o. Vɔa mianɔ nu ma kɔ fia ko ame ɖe koe aku kpã. Zé Francis. Zɔn. Le funa de. Ne mi apeli kawoa, ne wova kpɔ be adze ye amewo le woa, womle enua obligé le intervenir le ke o. E dépend ale ne apa le ɖi ɖoa ye atire na ame. Vɔ ne apa mu le ɖi ebe woado nu nya me oa, womu te ŋu, womu yina nene o. Le axu gbogbo mɛ, kaka afi kpekpe yovo te ko tɔn wa, mu yina nene o. Ngwa. Enyo, míebia tso míaƒe todzinɔlawo gbɔ be ne woyɔ mí le 92 03 60 31 97 24 26 26. Mide nu nya ya me na mí ne miakɔ miaƒe nukpɔsusuwo va. Tɔgbui Dzɔkpe dzi be yeagblɔ nya. Medzi be magblɔ be ne nya ke le gblɔa be ne aƒa le ɖiawo nyana aƒa, ame ka, ame ka ŋkume alo ame ka ƒomeviwoe gbɔ aƒa ɖiɖi le ye woati nya aƒa na wo. Ne amewo melɔ̃na be yewoaɖo to ame yiwo la ti nya aƒa na wo megbe oa ɖe. Megblɔ nya ɖe gba tso gɔmedzedzea be dadalawo alo ame ɖokui dza, dzadzra. Ne amewo nye ame, womeɖona to amewo, womedoa wu aƒelikawo ŋuti oa, ne nu dzɔ ɖe woa dzi, woɖe asi to nu nɔ ame kpɔm ye lo. Awo ɖe, ne wobe non assistance, womegblɔ be amea nado vivi ɖe ŋuwò hafi ne nàva Nye mekpɔ le gblɔ, axɔ nɛ o nye ɖe. mekpɔ le gblɔ nu ya setɔ ma ya xɔ ɖo. Mi gblɔ social me nya keŋ gbɔ. Agbenɔnɔ, il faut disposer un bon comportement dans la société. Hafi ne nu ɖe va dzɔ ɖe dziwòa, ne société metsi kpe ɖe ŋuti oa, woanya ɖeke woagblɔ fi ma. Fia, fia ŋke kpɔ nya me le enye be ame yawoa, agbenɔnɔ ɖe le woa si ke aƒelikawo kpɔ wo kaka be ame yawoa, mehiã o. Míaxɔ mía nɔvi gbãtɔ le ka dzi. Ewoe zɔ. Yo. Ƒemetɔwo. Wole lo. Mrɛku míanya ŋkɔwò kple afi nèyɔ tso. Monsieur Steven, meyɔ so Adide gɔme. Egbea le gbɔwò. Aha, meda kpe. Gbã medo gbe na mebe ame kpekpewo le abe. Mekpɔ le, mekpɔ le, Oni enye o. Xɔgbenɔ lo. Vɔ ma gblɔ nya ɖe Filipo sɔ ku ɖo nya me nya ke va ŋuti. Ma ɖe kuku na amewo kpena le nye be gaƒoƒoa ŋuti be ɖe gaɖewo mea wogblɔna nya ɖo na ame ɖewo le axome wole se nya wa vevesese trɔ yina ɖe akɔdzi nɔ. Nya nu som nyi. Vɔa mle nɔ nyɔnuvi wɔm be teƒe vevesese ke be sea. Kafatia ame sia ame ke ɖena srɔ̃a intérêt ɖe nɔnɔ eme nɛ kokoko ke ŋgbe be ɖena nene be ame. Vɔa ne wosɔ ɖokuiwo sɔ da ɖe nene be amea be teƒe ke ŋgbe la te se ŋɖewo gɔme. Mi mi se nyɔnuvia ŋutɔ be nuƒoƒo me o, mi mi se leke ye nuwo yi ɖo. Interpretation ɖewo lia ne mi dza va wɔa, amewo la te sɔe sigbe be ele sigbe be mi le gba le do vevesese na nyɔnua nene. Enu ye nusu wa wɔ ɖo ɖa srɔ̃ gbɔa, kafla nusu nyi ame aɖeke me nyɔ vɔ na o. Vɔa gbã amewa ebe teƒea me nyi efi ke be le o. Wɔ le be yewoa, ɖewo la lé tsu ye lo. Le teƒe aɖewoa, wo la lé tsu ye. Wo gbɔdzɔ me nɛ gbogbo ɖe. Ye nya ma, ma te do dzesi be ta mu nyɔ oa, nyɔnuvia ŋutɔ ke gba de asi ebe ƒometɔ dzi be o megawɔ, megawɔ, megawɔ. Ke asɔ gbe nya kploa, ye ŋuti va dzo ɖo. Egblɔ nya ɖe, ame ɖewo gblɔ nya ɖe fifi nye be, ke be le kpɔ nuɔ, be le ŋutsua be comportement ɖewo, ŋke wɔwɔe mu dzo le fima kaka va yi srɔ̃ɖeɖe me o. Ao ɖe, ne mi tɔ esrɔ̃ɖeɖeawo be mi le srɔ̃m le mia nɔnɔewo gbɔe, wòtsã la tsɔ ɖo trɔe. Vɔ amewo va kpɔe ɖo dzesi be ŋɖe va trɔ oa, ele si be grossesse wa, wola te gblɔ be grossesse accidentelle ye, menye nu be nyi be le désiré o. Vɔa eva va eme be esrɔ̃wò dzo le xɔme ƒote agba, ne wòle responsable a, wòla da afɔ ye. Ne nya ɖe le wòla sɔ ku woa, ƒome la te sɔ nya sɔ ku nene be amewo li. Wom ɖe afɔ na nyɔnua, wonɔ anyi ɖe keke va to nɔ be wobe nyɔnua ƒe fu, wobe nyi tɔ enyi fua, kuɖo tɔ ŋɖe li woyɔna be test ADN. Wotsɔ le dzi be nyɔnu ke ye to ku kpɔ, ya de dzesi be nyateƒe ye ɖo fua alo ye meɖo fua. Ŋke le kote nɛ o. Ne amea ŋutɔ buna susua, amewo irresponsable ye, donc c'est un danger public qu'on laisse comme ça. C'est un danger public. Ya ŋke ŋkpɔ anyi be ne woyi setɔwo gbɔa ɖe, ne woa convoquer. Woŋgba ŋgba yi commissariat alo gendarmerie o, justice woa convoquer. Ye ŋke lia woaxlẽ sewo nɛ. Ko ame ɖewo le gblɔ be ko nyɔnua dzo le foyer me kute ƒote agba be abandonne foyer. Kafla ne ɖe nyɔnua ke ko fi ya nene be amewo la te gba gblɔ be ah ŋke wɔ ye ŋdzo ye be tsi funa kaka va na wɔ le be ya o. Mi le kpɔe ɖa, nu ye dzɔ le funu sese va ɖo fifia, nyɔnua ŋutɔ le traumatisé, ye parents wo tsã le, womate nɔ kpɔ vi o, gbe gbe la nɔ va ku blessure ku ɖo tɔwo kekeŋ, mu dzidzɔ be nyi o. Nye ma souhaité na ame ɖe kpe be vi alo ame ɖe kpe be nɔvi be woado dzesi be ne be ame ɖe de alɔ alo nu sue ŋutɔ atsi te vodada gã aɖe be nyi. Nyɔnua ele sika fla míabe Mawu le anyigba dzi, woawoe continue Mawu be dɔwɔwɔ woasɔ créer agbetɔ. Nu ɖe kpekpe dzɔ nu ale le wɔ nu ya kutɔ wa dogo le axome na dzo yi. Fifia ɖevia be akpadzia ɖe, ɖevi yi va le nya me fia be akpadzia ɖe. Ɛ ɖevia be akpadzia gblɔm le wa. Ne ke ye va ve me fifi be nyɔnua ɔkpɔ be asɔgbe nya ye be le gblɔ be be dɔ dzibibie nye nua kekeŋ. Edzibibie. Mu nyi be nyi be wɛ parents wo ye pati nɔ ke be le gblɔ ŋutɔ so no no le da ɖe fi be abia nya wa tam nyɔ o tata fa tso la te mɔ nye avi fafa avi avi si la avi avi la kɔnɔ fa avi avi hã avi hã nɔ me sugbɔ. Ɛɛ bebe sese ke ye be sia be ye nu nuwo dzɔ ɖe dzi akafa mi le ɖe teƒe o mía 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 te nu gbogbo ɖe dzi anyi o gblɔna ɖe le justice ƒe akpa dzi be circonstance atténuante nyɔnua be vodada gbogbo toa nyamu ke nu gbogbo ɖe dzi anyi vodadawo le pɛpɛ vɔ kekea nuwo gblɔna be ce sont des erreurs mineures wa ame le te do dzi anɔ ƒo nyɔnu kaka gã ɖo le nu ne o ƒo gbãtɔ o ƒo vegɔn normalement ŋutɔ tse gbãtɔ ya ŋutɔ ko ƒo no vɛ porter plainte a o la lé o tue. Aƒetɔ Steven. Oui maman. Meɖe kuku mabia se be ɖe ee ne mi le srɔ̃ɖeƒe ne nu vi aɖe dzɔa adzo yi aƒe mea? Oh, Enu vi aɖe eka asi dam ɖe edzi be nyɔnuwoa wote nɔ aƒe me yim a? Aƒote agbã yi aƒe me nyitsɔa nagagbɔ va nyitsɔa nagaƒote. Mo nya ke gblɔm le wɔn egɔme nyi be nu ye na nyɔnu ma va ƒote agbã dzoa. Fifia mía generaliser nya meɖe kuku. Ame bubu ame ɖe bubu la nɔ to dzi fia la kpɔe be wodo ŋusẽ yewo be eh, mi la te nɔ ya home faa. Oh non, mo nya ke gblɔm le wɔn egɔme be ne woda gblɔ nya ɖoa wòla sɔe le circonstance ɖe me. Cas par cas, contexte ɖe me wosɔna nya le. Ne wo generaliser nenea egɔme be mi le da asi ɖe edzi be ame tsã ne te ƒo ame faa le xɔa me ao. Ne mi wɔ nya ya ƒome me ko gblɔna nya le. Ne mi ŋutɔ ku srɔ̃ mi la ba nɔ xɔme mia gblɔ. Eye ŋka ɖe edzi be nyɔnua le wɔ xoxo. Ne eke ƒo nɛ ale ke be ƒo nɛ nye ŋka ɖe ma ɖe nɔnɔ. Vɔ ke wo wɔna dzrea kaka ye wo te nɔna nyɔ ŋutɔ gblɔnɛ kakakaka wo ŋkɔ va yi alɔlɔ le be teƒea. Nyɔnua ŋutɔ ya me nya nu be nye. Va la kiki ke va le do dzesi be ye be agbea ele en danger ya. Ma ba continuer ba nɔ fún agba me be axlẽ nu me na wa. J'imagine la violence des coups qu'elle a reçu. Kafla. Ela tete ku nyɔnua eɖewo ŋutɔ tsã dzɔ enia cousin ɖe ɖe dada ku nene. Be nu sɔ yi keke gbɔ va kpo nyɔnua le egblɔ ne ah ok no dza nɔ dzo fifi weekend a nɔ da ɖeviwo be gaga ɖe ɖo. Ebi dzi kpo be tutui be ƒe be atutui alo aƒo kpo be tome be gbane be dza nye sɔta sɔ ƒo gli evɔ lo. Wo yi kɔdzi efa lo. Gake mele gblɔ pe ame wa tɔ be nya ya. Vɔ edzi bibi me be gblɔ nya. O nusu ne nyɔnu gblɔ nya o la tiga ɖe nyɔnu nyɔnu la ƒomƒo na wa o la kpɔ ɖokui o la be gblɔ ame ɖewo gblɔ kpo be nɔvɔ be nyɔnua le zigbe ambulance nene. O gana to ɖe ambulance dzi o. No nu ko dzesi ɖokui o ma da to ɖe ambulance dzi gbeɖe gbeɖe o. Egɔme be ame le ƒomƒo no to dzoa o ŋutɔ dzi la fa kaka o la gbɔ va ŋutɔ le regretter tsã vɔ. Ye nyɔnu gbogbo sɔwo regretter na kaka o la gbɔ va ŋutɔ la gbɔ nɔ kpɔ la ŋgɔ na comportement ɖewo tata Francis ŋutɔ nya leke mi wɔnɛ ɖoa. Alo mɛ dziku la wɔ ni ava ƒomƒo nyɔnua la ƒomƒo kaka la be ne le nusua ŋutɔ ya la te ŋe vava ne wokpɔ nyɔnua ɖevi tukui wa nusua le dzi gladza wa eya nɔ ƒomƒo wa nɔ gbɔ kutɔ kɔe nu kekea míatɔ nusuwo mía dzesi mía ɖokui. Ye kafla mi mi le gblɔ nya ɖe fi dze be nyɔnua ŋutɔ la kete ɖe mɔ la wòle keke minya amewo nye adzoglasua alo keke mia gbevu keŋkeŋ ne ɔ la to ɖe ambi wɔna nu parapara wɔtsɔ ɖe na srɔ̃ wɔtsɔ ɖe na srɔ̃ nyɔnu aɖe kpe ɖi na wa tsɛ. Amewo yi nu va ya nya la kpɔ gbadagba keŋkeŋ ko wona anyi va yiwo no to kutɔ gbɔ keke gbogbotɔawo no gbɔ va xɔme bɔbɔ na anyi nyɔnu ye te xɔna le wa si. Aƒetɔ Steven midakpe. Midakpe. Mi le 92 03 60 31 97 24 26 26 mi de ŋu nya ya me mi kɔ miaƒe nukpɔsusuwo va ne afi aɖe ne fa ne mi katã mianɔ aƒea me ye mi le. Mi manɔ mɔto ya gbeɖegbeɖe o. Eh, nyemenya ne nya ɖe le mia dometɔ ɖe zi yi o dzi be yeagblɔ. Eh, nu ke nya dzi ma gblɔ ekpe nyi be kafla eh, nu yɔ le ɖekea ɖekpekpe ɖeke be nya ne nya dzɔ ya menyi be le ye wa le dzi be yeasea me ye kpo woagblɔ kokoko. Míaxɔ mía nɔvia le ka dzi. Ƒemetɔ. Ele isɔve dɔ. Dɔ sɔ ɖiɖi radio le gbɔ míenya ŋkɔ o. Ŋkɔ nye nye Irene. Egbea le gbɔ. Fi ka nèyɔ mí le yɔ? Meyɔ tso Zambia. Gake ŋkɔ da ɖe ayi ko ŋuti ko me mado nu. Ŋdo gbe na ame kpekpe ko le funu. Míexɔ gbe nɔ. Bena magblɔ bena mía nyɔnuwoa ne wove do go nene be nusuwoa, ne wò nyɔnuɔ lɔ̃ nusua dzi ŋkɔa, wòla kpɔe bena ne yewo kui yewo lia, yela va trɔ ŋɖeo. Kafla abunetɔ nyinyi ke mi yeho nyɔnu ɖewo nyia nene be nɔna yewo. Wòla gblɔ bena ne yewo va le dzoa, ke yewo ŋkpɔ de yewo nɔnɔewo oa, yena. Ne yewo va le dzoa, eya la trɔ, eya tsã la trɔ. Vɔa ne wòle eme kaka wòla va kpɔe bena ne nusua le nenea, munyi wòe la va trɔe o. Akpɔe be nene kpoe be le wa. Nyɔnua ekpɔ nusua be faiblesse xoxo alo ekpɔe be de. Vɔa susu ke le esia nya ŋkpɔa eye wa. Vɔa eɖo eme vɔ. Nya ɖe kpekpe ŋgba le funu. Ekpɔe bena. Fifia ɖevia leke woawɔe ɖo? Ɖevia fike be ɖo sia ƒe ame si ɖeke le nya nu nyuie le nya nu baɖa. Ne yɔ ɖevia ba de ta ye histoire ne. Be nene be te wɔn. Ɖevi ƒe ame asi ke via. Manɔ traumatisé a. Manɔ traumatisé o. Nene yokudo tɔ yo le kaka va ɖo fifi ye wɔn. Nene be le wɔn. Eye na ye ŋute le gblɔe ne. Enyo. Ne kpɔ ŋkekea, ela te yi tasi aɖe gbɔ, wola te kplɔe sɔ yi toa gbɔ. Ne ŋutɔ la kpɔ toa, ba kpɔ be réaction. Ne ɖevi wa trɔ gbɔa, nye ka ɖe dzi be la gba biɔ nɔa si ɖeke be le bia kutu kara nene. Nya nye kpɔkpɔ nua eye wa kpɔ sia be ɖo si ɖeke. Mi dakpe ne tata Irène 92 03 60 31 97 24 26 26. Mi le aƒea me. Mía nɔvi aɖe eɖo kame na mí. Ƒemetɔ. Alo mama bonsoir na mi ɖo. Ƒemetɔwo. Wole la. Míanya ŋkɔwò kple afi yi nèyɔ tso. Akwete Benoit tso Gbadago. Akwete gbewoa ne yi dzi vie. Alo. Egbea ne yi dzi vie. Alo mama. Ɛɛ, egbea le gbɔwò. Akwete Benoit tso Gbadago. Yoo. Ɛɛ, mayi ɖevi aɖe kote aɖe. Ɛɛ, ɖevi aɖe kotea, enyawa wola yi suku do la wɔ nyawa. Wa eɖevia, evi nɔ ma te to ne evi be etɔ le agbe wɔ la te be ɖevia etɔ aku o. Nu to fiɔ, nu fiɔ, nu fiɔ. Ke eve gbɔa, ɖevia ele si wɔ. Ne gblɔ nya ɖe kpe ne ɖevia, ne gblɔ nya ɖe kpe ne ɖeke nua be ɖe kpoa ne ba gblɔ nɛ. Ne woayi ta kpoa nua ela fa, ela ɖevia ela kpɔ etɔ be reaction tsã le fi tsã zi ɖeka. Enyo akpe. Le justice be teƒea, ɖevia ne nɔ présent, ɖevia ne nɔ anyi, anɔ présent. Ne woagblɔ nya wa. Enyo, abe didi ɖe etea be gɔme nye nyuie ɖe. Mianɔ do gbe ɖa miata, miata mianɔ do gbe ɖa miata. Kudo enu ko mi le srɔ̃ mia, mianɔ miamɔ dze si lo. Akpe. 92 03 60 31 97 24 26 26. Ƒemetɔ. Allo. Ewɔ na be nɔvia be ka me le agbetutu. Mi trɔ va. Exɔa me, ame sia ame be nukpɔsusu le vovovo. Ame sia ame nekɔ eƒe nukpɔsusu va, ɖe kokoko la nɔ ɖe me la dzra ɖe ɖo. Kɔa nenema nua ayi na ema. Míaxɔ nɔvia ƒemetɔ. Eka tso ne mía nɔvia. Mi le 92 03 60 31 97 24 26 26. Ƒemetɔ. Oli, ɖe sa mi sɔ be dre. Dɔ nyi tsɔ la. Mele ku ne nya me kpɔ nya ɖoa ɖe. Mele ku mía nya ŋkɔ kple afi ne yɔ tso. Mele ku woyɔna be sheshe nɔ kple yi do gɔme. Woyɔnɔ be. Sheshe. Sheshe. Ee. Te ŋu ɖa le telefona ŋuti vie si agbea le gbɔ. Meɖe kuku nya le yi me nu yi dza dzɔa nua dzɔ vɔ. Mía nɔvia esusui bena yewo kple ŋutsua yewo lia yeate ŋu atrɔ ŋɖe gake ŋutsua be gɔmeɖokpea egblẽ xoxo. Ke afɔɖoƒe yi ke mafia koe nye bena 26 tɔ. Wòakɔ yi setɔwo gbɔ. Nene be nu ma pɛpɛpɛ dzɔ ɖe edzi edzɔ ɖe dzinye. Leke tɔ wòadzɔ ɖo? Ɛɛ, nenema ŋtsã meɖi meɖe ŋutsu ŋutsu yi ke meɖea, eƒonam. Eƒona kaka metsina godivi me. Ye nyateƒea, ne enua dzɔ nenema yi dzi la nyɔ gbɔa, wotrɔ kɔ nya nam be nyemadzo. Be nyemadzo. Ne ŋutsua va mígblɔe mígblɔe kɔa mídzona vɔ gake ƒoƒoa ne wòva dzi yi nɛa, ebe aa ne mebe madze nu ya ŋutia mava ku. Ye medzo, medzo le gbɔ 2005 le 15 le 16 ho 14 janvier. Ye medzo le gbɔ, fifia medzo afu le asinye. Ye medzo be nyemeya gayi dzi la nyɔ gbɔ. Ye nye ŋutɔ meɖo gbea me va yi dze bɔ ŋdɔ me. Nyemenya be fu le asinye hafi medzo. Game woɖuna 13 janvier. Ye medzoa kaka mava yi kpɔ kɔ afu le asinye. Le nyateƒe toto mea, leke ŋutsua ƒonam ɖo kple vevesese ta. Medzi vi ame eve nɛ. Megblẽ ɖeviawo da ɖi ye medzo. Etɔ̃gɔa be fue le asinye vɔa nye. Allô? Eka tso. Allô? Ɛɛ, gblɔ nya mi se. Ebe tɔgɔa be fue le esi ye ye dzo. Etɔgɔa be fue le asi vɔ nye menya be fu le asi nye. Fifia ŋutsua gbe fu ma. Ŋutsua nye ƒom. Enɔ nye ƒom ŋutɔ vevi ɖe ŋutɔ ƒona le eƒonam kaka nye mama mo lé na ʋua. Ebe dzi lɔ lé na ʋua vɔa mete wɔnɔ. Etsɔ na ŋu ɖe ŋu ya. Meɖe kuku nye mesɔ na ŋu ɖe ŋu. Ŋkae hena eƒoƒoa va nɔ? Ŋutsua nuna ha ya? Eyɔna gbekuia? Le gaƒoƒo meva de dzesi be enuna ha, enɔa ŋu yɔm. Alo? Emi ŋkɔ wòsem. Ok. Ayo le nenema, ye meva kpɔe be ao nye magate nɔ anyi o. Ye medzo, ye medzo ame va le gbea me kakakaka. Mesɔ vi dzi. Medzi via, medzi nyɔnuvi. Ye mekɔ ɖevia ɖe asi. Ye meva dzila nyewo gbɔ. Be adzrewɔwɔa va wu gã ta medzo, medzo ame va tsi fia ɖe ke meva le ɔbɔ ŋutɔ ye medzi via. Dzila nyewo trɔ nya kaba be nyemadzo yi ŋutsua gbɔ. Ye meyi nyateƒea gaƒoƒoa me lɔ̃xonye le agbe, srɔ̃nye hã le aƒea me. Ye meyia, ye mekɔ ɖevia ne lɔ̃xonye, lɔ̃xonye kpɔ ŋkɔ, eyɔm be yewo be vi ye ma be ɛɛ be woatɔ ye wòxɔ ɖevia wòkpɔe kɔ ebe ɛɛ yewo be vi ye nyateƒe. Ye dzesi ne nɔna yewo ŋuti ye gbe kpɔe kɔ nye be yewo be vi ye wòxɔ ɖevia ye ŋutɔ na ŋkɔ ɖevia gbe ma gbe. Ye mekɔ ɖevia, esrɔ̃nye ye wòdza do asi ɖa. Ekɔ nyɔnuvi ɖeka, ŋutsuvi ɖeka kpɔtɔea kɔ kpe ɖe ɖevi nyɔnuvi ya me dzi. Ekɔe kpe ɖe woa ŋuti nam, Tata Francisca. Ekɔe kpe ɖe asi tɔa ŋuti nam. Ye medzo. Le 25 août 2005 ye medzoa. Ye ɖevi ya mekɔ ɖe asi gbe ma gbea, ɖevia le xɔ ƒe wuiadre ya me. Ye me ŋkume kpɔ. Tsitsitɔwo ɖe. Woame etɔ̃a kekem wole gbɔnye. Ye ɖeviwo sisi ma, nena ko nyɔ wova nɔ fu ɖe ne mama fike papa ɖe, mama papa ɖe. Ta ye na mía nɔvia ewɔ vodada be gblɔ ne ɖevia be tɔa ku. Mama papa ɖe, ye be papa le. Vɔa gbe ɖeka nye ŋutɔ meva da ƒu, mekplɔ woame etɔ̃a keke ɖe me. Ye mekɔ yi woatɔ ƒe aƒea me. Mekpɔ mama, mekpɔ tasiɔ, nye mekpɔ ye ŋutɔ mekpɔ ataviɔ be miatɔ be axome ya lo. Mi le aƒea me kakakaka ɖe ga ɖe me kɔa mi gba dzo. Wova kplɔ nɔ yina kɔkɔ akɔ ɖeviwo ŋutɔ va de dzesi be ŋ ame yawo womelɔ̃ ye nɔ be nya gbɔ o. Kɔa ɖeviwo ŋutɔ va ɖina sa va yina. Ɖeviwo megava kplɔ ɖeviwo mi yi aƒea me. Ye mi yia ŋbe mava ƒle nu le asime mava. Ɖeviwo ame etɔ̃ le aƒea me. Woɖa nu da ɖi ɖeka. Ɖeviwo atasi woɖa nua. Wogblɔ ne woa wogbɔgblɔ ne ɖeviwo be ne wodo go woava nɔ agbo dzi kpɔ be mama gbana ma. Woɖa nu ka da ɖe agba me ɖeke dza ɖua. Woto ne ɖeviwo mi vɛ nɔ agbo dzi kpɔ be mama gbana ma. Evinye ŋutsuvi ye sisi ŋutɔ egblɔ gbegbegbegbe be e mama mafa na mo lo. Woɖa nu dza ɖua wobe mia vɛ nɔ agbo dzi kpɔ be wogbana ma. Fifia woga woatɔ agabiawo ta kpɔa? Mega kaka kple gba kaka ɖevia le xɔ ƒe wuiadre ɖevia mekpɔ tɔa be ŋkume kpɔ nyi sɔ WhatsApp be nya ya. Wova kpɔna mime ɖo, wova kpɔ ɖeviwo be ataviwo, wo ataviwo be nɔmba le WhatsApp dzi ye woyɔ ye wonɔa gbɔgblɔm ne ɖeviwo bena be woatɔ ɖo asi down loo ne woava kpɔ ɖa. Ye ɖeviwo trɔ ƒo biɔ se bena ɖe wova nya bena yewoe dzi yewo ma. Agbetɔ ta ame etɔ̃, ŋus, nyɔnu ame eve, ŋutsu ɖeka wole dzinye kaka présente ma wo dometɔ ɖeke menɔ afi ɖeke Fifia etrɔ etrɔ ɖe esrɔ̃a sese. Meɖe ku ee meɖe srɔ̃. Fifia ŋutsu ya nèɖe fia xɔ ɖeviawoa? Meɖe ku ee. Ee asikɔme vi be tukaɖa ɖeke mele atsua ƒe o. Ye ŋutɔ menya le yi ke medza lé wo kekeŋ kɔa problem ɖeke meli o. Akpe. Sese. Amea nɔvia meɖe kuku gã ɖe nɛ be megagblɔ ne ɖevia be tɔa ƒo. Ne kplɔ ne kplɔ ɖevia wòayi justice woaɖe hu ne ŋutsua woaɖe hu ne ɖevia. Yo mi da kpe. Yo. Nyawo le aƒea me. Mi da kpe aƒea me ƒe enyawoe mɔ. Mi le 92 03 60 31. Míaxɔ nɔvi yi ne le ka dzi na mía. Ne míakpɔ be nya kae le mía nɔvia si hã. Ƒemetɔwo. Ƒemetɔwo. Ƒemetɔ, papa, mama Francisca, bonsoir lo. Ƒewòmetɔwo. Wole. Míanya ŋkɔwò kple afi yi nèyɔ tso. Woyɔna be Akɔfa, meyɔ tso Adzidzo gɔme, Yɔkɔe. Akusa. Akɔfa. Egbea le gbɔwò. Ɛɛ, nye nye muse nya so gɔmedzedzewo vɔa, enyawo bede le akɔme nam fifi dze. Eye ŋuti kpoe muyɔ ɖo. Eke le asiwò gblɔe míase. Ee, nɔvinye ŋutsuvi ɖe srɔ̃. Ɔ, míepa na nyɔnuvia. Ye wole wɔ adzre le da kɔ le ko vɔa nyɔnua présentement epote agblɔ fifi dze le axome. Ee, tasinye kudo atavinyewo va dze yome nɛ. Nya ke parents gblɔ kudo tɔ kaka kpɔa mía tasiwo bi dzi yewo gbɔ va nɔ axome. Fifia nyɔnuvia le axomea eya nɔ menase nɔvinye. Enya kawo tasiwo yiwo yia enya kawo va gblɔ? Ɛ ke be dzoa be ƒote nu be dzoa ye wodze yome nɛ. Etsi meka gbɔ eyi wòdzo yi aƒeme ame ka gbɔ wòva tsi wova haya xɔa? Ao eƒote vɛ tsi etoa ku nɔa gbɔ ye. Ye woyi tasi wo va yi etɔa kple nɔa gbɔ. Ɛɛ. Ye nya kawo ɖo enya kawo va gblɔ ye nya kawo ɖo ŋu nɔ wò? Wova gblɔ be wo be nene yewo se nya yewo yewo dze yome nɛ. Donc nya eva nya gbɔnye enu ke zi ɖeka kpɔa ye be trɔ ƒote agba parce que eva gblɔ nya vi ɖe na nya mu nyi be wole wɔ adze leke o vɔa eva gblɔ na nya ne bo nɔvi ee ee nya mu tsɔe si be nɔvinye nene va nɔ ebe xɔ be nya ɖe be e srɔ̃ mu tu xɔ be dzi o be ne wola va ta be ga ɖe mea wola va biɔ yewo ta ele wɔ ŋkpɛ na ye be ah ok comme bena ɖe nenea va nɔ gbɔnye ke srɔ̃ dadi xɔa ɖe va nɔ gbɔnye pour 4 jours ne ba si sɔti xɔa. Ekpa kebe dzo kpa ese nene kpa edzo xɔa eya xɔme be tona ŋusua be eya ye tati gbɔ nya ko be gblɔ na ye eye tsã gblɔ etɔ kaka va yia etsa ese kpoe kpa lundi wa kpa eƒo te nu ebe dzo dzo etsi axome. Evi le wo domea? Ɛ? Evi le wo sia? Evia ame eve. Ekplɔ ɖeviawo ɖe asi kɔ dzoa? Ekplɔ ɖeviawo sɔ dzo. Fifia ege ne be wɔ nenea be be tsi axɔa me kpɔa ko va dze yome nea wova gblɔ nya fifia tɔa be wola biɔ eta ku gbɔ ebe la gbɔ va ok na mi dzo gbe o fifia ɖevia ŋutɔ prend décision be na ye ŋgbe ya gbɔ va axome ke o ne wobiɔ eta wɔ dɔ ta ŋutɔ tsã ye ŋda gbɔ va axome o. Ŋka ŋka teƒe wòkpɔ yutɔ gbe be yemegagbɔ gbɔ go? Ŋutsua be xɔ fetu mahemahea koea? Be ya ye ŋute le gbɔ gbɔgbɔ tsi ƒo na ye ya ŋusua le dɔm ƒo na ye. Ah, ŋka ɖe dzi be na ne sigbe nya ɖe le dzɔ le mi kudo srɔ̃ domea, ŋka dzi be famille woe xɔna nya. Vɔa comme mía famille wo mi be mía xɔ nya tsã vɔa, mle na nu o. Nyɔnuvia ye ŋutɔ, vɔa dzilawo ya wobe ne wova bia ta. Ɛhɛ, dzilawo be ne va bia ta. Eƒe nenie la nɔ nyɔnuvia si o? Nyɔnuvia le eye xɔ 25 ans be huitième jour a eye be le sɔ le dzo le nɔvinye gbɔ wa. Ƒe 35. Evia gbãtɔ ƒe nenie le esi o? 3 ans. Evelia Parce que edzi ɖeviawo tsã edzi wo kpede vie donc evegoa le xɔ un an ɖe wa. Ne dzi wo kpede via mefia be ŋutsua me nuƒo dom nɛ o ɖe. Wote ŋutsua ye be aƒeme. Edzɔ le nya ɖe le sɔ. Fifia ke woyia enya ke be nyɔnuvia sɔ tso ati le funu anyi be na nya nɔvi nya nuɖuɖu nana me ko be nya nye kafua nye nya ke be dzi be woawɔ na ye yɔ. Ah, meƒlena avɔ kple tɔwo nɛ o. Ye nyɔnuvia ŋutɔ nyɔnuvia ŋutɔ mewɔna dɔ ɖeka. O o kpɛ eva le wɔ dɔ ke be dzi ya eva le wɔ dɔ. Akɔfa. Akɔfa. Mama Francisca. Mɛrɛku ne me kpa ɖe. Mi yɔm le 90 11 20 55 dzi. Ok mama. Ne mi do. Nu ke tsã be ma gbɔ fifi anyi bena epe ɖe tame wokplɔ nyɔnuvi tɔa so va gbɔnye. Etɔ kplɔ va kpa fifia nua le menacem bena ye la va kplɔ ɖevia le gbɔnye. Egbea toute la journée nene ko be le yɔm ye wa. Akɔfa. Akɔfa o. Mama. Ne me kpa na yɔm sia. Ɖe ku numéro ya ti ma yɔ wa. Yɔm le 90 11. 20 55 dzi. Ok. Eyi zã ɖe. Yo, mama. Eɖo fu. Tis cointre na autre cointre. Eɖe fu mía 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 alé nya ƒuƒu ne mía dzo tɔgbi dzɔkpe. Da. Oh. Eɖe fu lo Daniel. Nya ya mi ɖo la trɔ. Mi ɖo la trɔ va nya ya dzi. Mi ɖo la trɔ va nya dzi. Bɔn egba gbɔ nya kana gblɔ. Egba gblɔ mia ma gblɔ ko be ɖe. Nyɔnu nye nu xɔasi. Ne ne su asi wa ɖe le bene. Ɖe lɔlɔ fiɛ. Nyɔnu wa ɖe nya me gblɔna be ɖevi kpo gba nye. Ŋutsu ya ɖe. Oh miɔ ŋutsua mi tsina. Mi tsina kpɔe. Nyɔnua la femme a toujours 5 ans, elle est toujours innocente. Ɖe manyalawo nyɔe. Ne le va le violenter, le va le wɔ brutalité mɔ kuia, c'est-à-dire wo nya nye matsi nɔ to ne nyɔnu ɖe be o nu dzɔna dzi ne ŋutɔ lo kpɔa, evɔ ma nyɔnu ma kea magava nɔ ƒoe kutɔ kutɔa, esi me le ƒo ɖokoe nye. Ta ɖe mi kpɔ nyɔnua ɖe mi lɔe la, mi lɔe miado vivi ɖe ŋuti, enyo wu be miava nɔ sẽ ŋuta le ŋu me. Ekpɔ nya ma gbɔ. Enyo papa. Ebe ŋutasese ŋgbe ma kpɔtɔ ya mu dzra ɖo kpɔ gbeɖegbeɖe kpɔ. Enu kpɔ gbegblẽ la, ye kpɔ ama ɖe kuku be ame ƒuƒu atsã mu nyɔ míaɖe le míaƒe agbenɔnɔwo me. Vevitɔ ne va nye asuhoe, asusi, asu, asukuasiwo be nya ya, ekɔn dada le asuhoea, mu nye nu nyuie ɖe kpekpe o lo. Míawɔ dɔ tso ŋuti. Etɔtɔ Charles. Ta Francis, míabiɔ so mía viwo, mía nɔviwo gbɔ be ɖe ne woɖe srɔ̃a, lɔlɔ̃ be gbe nenɔ kɔ na mi. Miame viwo ŋsɔ tsã nyɔnɔ tsã, lɔlɔ̃ be gbe nenɔ kɔ na wo. Míele dɔ wa dzi. Lɔlɔ̃ be gbe nenɔ ekɔ ŋu na mi. Sɔ lɔlɔ̃ be gbe gbe ɖe, egbe fafa ɖe, ye yi be gbe ɖe, sɔ ƒoƒo avi. Va gaɖo. Ku be ɖe kuku. Dziku na wa, ye yi be gbe abu na lo. Ne be do dziku na wa. Ne dzi ho na wa. Magate ŋu magate ŋu wlu ye yi na mo ɖe. Ne dzi ho na wa ɖe tata Francis mi ne kple. Ne be vigɔn ƒonuƒo nɔ ne la vi ɖo ɖe kpe dun wa ɖe. Yi ɖo kɔ vi kpa dzu le bɔ. Parce ne be míakpɔ dzi ho na me be nya alɔ dada ɖe ya nɔvi gbɔa ela sɔ kabakaba. Mi ne kpe wo dun kpɔ ɖe. Ne mía yi ŋgbodo. Ka yi ŋgbodo ka la trɔ va edzi la fa nɔ. Soara mi agblɔ ɖe. Eyo mi da kpe ne míaƒe etodzinɔlawo katã be wote ŋu de ŋu nya ya me ye ame yiwo katã woɖe nya yawo ɖe goa. Mi da akpe, mi da akpe ɖe ame sia ame ƒe nukpɔsusu kple enumetoto yiwo mi va gblɔa, mi da akpe ɖe ta. Vɔ nu ɖeka me dzi be magblɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe, nye ŋutɔ hã mele mele afi ya be ame aɖeke menyo o. Ne le tame nɔ wò be nyemenyo o, medza tɔ te kpɔ nɔviwò yi le ŋgɔgbe na ye wòa be ya ne nyo. Ena wò hã menyo oa, ye hã medza nyo o ɖe. Ye nana ge be tsɔtsɔkea nate ŋu nɔ vavam. Míagblɔe da ɖe fi ma. Mitsɔ egbalẽwo gbea, ne mígado goa, míava yi ɖe edzi. Vɔ ameƒoƒo ya, ameƒoƒo ya, míɖe kuku. Nyɔnuwo mifa tu. Wobe Abrahama, leke srɔ̃a yɔnɛ o? Nye aƒetɔ, my lord, nye aƒetɔ. Ye hã yɔnɛ be esrɔ̃nye. Ne mete ŋu yɔm be aƒetɔ, me, mete ŋu kɔ bubu teƒe nam oa, womewɔ bu go o ɖe. Ne wɔ ema mebu me kɔ be no buia? Ao. Ewò ŋutsu yi ne ƒona ƒo kliyakliya, ebe nyɔnua ne ƒo nu ƒo fafɛ na ye ya, ye nye manyomanyo yi le mía dometɔ ɖe sia ɖe sia. Míawɔe da ɖe fiya. Miyɔm le 90 11 20 55. Ame sia ame nenɔ anyi nyuie. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.